Fútból heilsar úr Túbortíunni í Hamraborginni. Fútból og Túbor tölmum boltan. Byrja þáttinn á að segja frá tíðundum af vini Dr. Fútból. Hann Jesse ábyggilega mesti knattspyrnu áhuga maður sem ég hef nú kynnst. Jesse sem að hann lést á mánudagi síðastliðinn 9 ára gamall. Hann hefði orðið 10 ára á miðvikudaginn. Hann deyr úr malaríu og systir hans er að ná sér. Hún lá líka á spítala. Jesse náttúrulega var alltaf með Sigga Helga á öllum leikjum og fyrir þá sem er að horfa á okkur á YouTube okkur núna, þeir sjá myndir af Jesse með Komin Keller, Pep Guardiola, Óskar Erni Haukssyni og svo er hann mættur þarna fyrir framan portugalska landslið. Hann var á öllum leikjum, hann Jesse, og var alltaf með Sigga Helga á leikjum, mikill káringur og æfði líka með Leikni og hélt með Leikni að sjálfsögðu líka og það verður mínútu þögn bæði hjá í næstu heimaleikjum KR og Leiknis helgina. Dr. Fútból er með Dominos. Dominos í Bretlandi er alltaf að ögra stuðningsmönnum liða. Og það veit svo til að ég var að ræða þetta við einn úti í Bretlandi. Ég sagði við á Dominos gæti ekki gert á Íslandi. Ef þú myndir gera grín að Liverpool eða Manchester United eða Arsenal eitthvað svona, stjarnir er bara brendur. Það er ekki flóknur það. Það er bara þeir, Ryanair, Specsavers og allt þeirra marketing snýrum að gera lítið úr einhverjum öðrum liðum er vaða reyndar í öll lið. Þetta væri ekki einu svona með íslensk lið. Nei, ég held að Íslendingum er alveg saman íslensk lið. Hvað segir KR? Nei, það er alltaf frekar, þeir eru bara að grínast en í enska boltan er enginn að grínast. Ég held að þú munir finna þetta leðu fer þú veist, þú náttúrulega byrja að vinna núna eins við að fjalla með enska boltan. Það er allt geðbilað. Þetta er geðbilað dæmi. Er ég ekki búin að vera í þessu hlaðvarpi? Jú, ég er að segja, en þeir eru bara bilaðir. Þú veist, það er bara maður sem ég þekki sem kommenta okkur að mynda á sín sem hún mynda mér og svo kom eitthvað bara að skýta komment og ég bara, þetta var bara eins og þú myndir skrifa þetta. Senda bara, hvað er í gangi þarna? Hann bara, ég var æstur eða frændi minn skrifaði þetta. Bara, ok, hvernig datt þið þetta? Eins og ég myndi skrifa þetta? Nei, veist, eins og bara, ég þekki ég þekki hann bara almennilega bara, svo fór hann ljúgaði að frændi sinna að skrifa þetta komment en þú veist, við erum snar biluð þegar það kemur að enska boltan. Það er ekki þetta er alveg hárrétt. Og ég bara ætla að segja við Dominos Ace, ekki herm eftir þessa taktík frá Dominos í Bretlandi, því að félagi minn einn af mínum betri félagum sem býr í Hafnarfirði heldur með Liverpool, ég veit ekki hvað hann myndi gera við Dominos staðin í Hafnarfirði ég bara Guð blessi alla þá sem að þar væru. Þannig að, ekki peka þetta upp, haldið bara áfram að einbyttugur að búa til bestu pítsur landsins, fitnessport með Dr. Fútból, Sílan Gítið fer á kostum. Hjálmar, þú er að byrja þessu. Þá ertu bara svona allan daginn. Er það? Já. Klettarður. Sílan Gítið, klettarður í höndunum. Þannig að þú er að tjekka þessu í fitnessport. Fjárþjálfun Gilsans, fjárþjálfun frá 3.990 kalla mánuði. Það er bara djók hjá Gilsanum. Hann er með passion fyrir að koma fólki í form. Tjekkja honum inn á fjárþjálfun.is. Hann bjóði allt saman til. Tjekkna byrja 15% afsláttur ef Dr. Fútból sendi þig. Já, ég er hristan en happy hydrate. Það er bara, ég hristi með öllum líkamannum. Það er ekki bara eitthvað smá hérna. Gunnar Birgir stæl. Ég er allur veiði. Herri, ég ætla að hefja þetta allt saman á spurningunni með tölvutek og bara með hvaða liði spiluð þessir kongar tölvutek núna með AI tölvurnar. Það eru ódýrar en þegar ég keypti tölvu fyrir 20 árum síðan, við erum að tala um Snaptrack og við erum að tala um Copilot, við erum að tala um alla veisluna, beint frá tölvutek. Hjörvar, ertu búin að kaupa þurrkara í tölvutek fyrir konuna? Nei, hinn virkar ennþá. Ég ætla að bíða. I hold. Hvað með hverjum hafa þessi kongar spilað? Þetta er Atli Guðnason, Atli Eðvaldsson, Tryggvi Guðmundsson og Farid Satu. Ég var að halda að sé Tromsø.
Tromsø, nei, þetta er ömulegt gískjaður Ertu eitthvað bilaður? Þetta nú við Skókundabell Herri, sko mér langar að segja HK eða IBF Já, ertu að fara í það okay, ég ætla að segja nei, Atli Guðna hefur aldrei spilað fyrir Atli Guðna spila eitthvað Þetta er áhugavert Já, hvar hann sá eini sem ég svona eða hvað nei, ætla bara að þú veist, nei Hvað er með eitthvað lið? já, þú veist ég segi bara IBF IBVF er ránt Ertu með svar, Hjálmar? Nei, ég er ekki með þetta Það er HK Nei! Ég alveg er Já. Ertu ekki að grjóðast? Þetta allir þessi leikmenn hafa spilað fyrir HK Tryggvi Guðmund stakk eitthvað aðeins úr með HK I was way off Hann var í liðinu fræða 2013 Ég var með þetta basically undir stjórn Guðleifs Ég var með þetta, IBF HK 0 stig Já, því miður Við ætlum að fara að powerranka með Dynout.is Já, Gunni með Powerrank Nachos to go frá Jimmy Hvað ætlar að powerranka það? Spyr Inga Tinna og það er væntanlega nummer 1 en allavega þú ætlar að powerranka með Dynout.is og náttúrulega Söðurkrókur oft svona í umræðinni hérna hjá okkur Já, heldur betur. og það er nú stórleikur í kvöld á Kópavogsvelli þar sem að mínar konur heimsækja Breiðablik Já, og ég ætla að powerranka topp 5 besta við að búa á Söðurkróki top 5 það besta við að búa á sögur Þú er náttúrulega bjóst það síðast fyrir 20 ára síðan já, en bjó lengi og kunni vel við Númer 5 það er þetta er svona tvenna það er bakari og sund það er stutt á milli og bakarið er frá Já, bakari er frábært, áfram Sundlegin hún er geðvik í dag Hún er orðin geðvik í dag hún var mjög svona, það var sjarmi yfir henni hún er orðin svakaleg Ég held að ángur í besta sundlu sem ég farið í Flott, númer Takk fyrir það Það er rúndringurinn frá Villanova og út fyrir Ábæ Þetta er svona, þú veist Þetta er keyrt alveg kvöld voðalega finnst mér að vera óáhugasam Ég tölum boltan Túborg tölum boltan og fyrir svo í Smárikið Er Smárikið á Nei, hljóta að senda það ángað Það er ekki sendt hvert á land Nei Þetta er sér með business að senda Já, ég haldi það En númer 3 Það eru þessar one stop shop Kaupfélagið náttúrulega allt sem þú þarft er raun og veru þar Þú þarft aldrei að leita út fyrir bæjarmörkin og svo ertu, þú veist, ef það finnst ekki þar þá er það líklega í Hlíðarkaup Ok, 2 Það eru íþróttirnar og bara svona þetta iðandi mannlíf sem er þarna allan á sem syng og þú veist, þú getur alltaf alveg saman hvert þú ferð, hvort sem þú ferð í Dögun eða í Steinullaversmiðuna eða þú veist, í verknámshúsi eða whatever, þú getur alltaf rætt boltan rætt íþróttirnar og það er blómstra náttúrulega sem aldrei fyrr og nummer 1 það er fólkið Það er fólkið já Þetta er rosalega Þetta var glæsilegu listi Þetta er alveg lýsandi fyrir Hjörvar Hann titla sér sem hérna einhvern vin landsbyðarinnar Það er engin sem þóli landsbyðina minna Ef að Hjörvar mætti velja þá er landsbyð ekki til Það er ríkisstjórnin sem vil það Ég er að berjast með landsbyðinni Talandi að berjast með landsbyðinni þá er það sjálfsögur landlagsinn Já, landlagsinn góði sem hefur slegið í gegn hjá íslensku þjóðinni Allir vilja meiri landlags er hags hvort sem það er lagsinn eða bleikjan góða Samir í stærsti útflytjandi í heiminum á bleikjunni Já og við höldum áfram að selja bleikju út allt Það er Reykjavík á móti landsbyðinni á eftir Það er Valur Vestri Ég er að reyna að klífa fjallið enn eina ferðina hjá Epic og ég Hvað er það lengsta sem þú komist? Ég hef komist á dag 5 held ég Já, þá fór ég að enda alltaf með einhverju stælu hins vegar þannig að hérna ég er búið að hækka þess á Val þetta er orðið 1,77 núna þannig að margir sem að eflaust Er 4,5 á vestra? Já Ég er að klífa fjallið núna Ég er með Bayern með double chance á móti Leipzig 1,06 PSG 1,08 Breiðablik 1,04 Ég ætla bara að vera fyrsti gæðin til að klára og ég ætla bara að spila þetta save á Epic núna En hvað gerir ef að Valur finnst en kannski PSG mistur sig á heima þá bara þarf ég að byrja þetta fjall ennir að ferðina Þetta er bara mjög spennandi Er ekki miklu jafnara leikur? Miklu jafnara leikur heldur en 1,75 Miklu jafnara leikur Ég meina Réttu menn sem ætlar að halda með landsbyðinni Já, ég er búin að fá miða vestra megin Já, held með fótboltanum Já, heldur með fótboltanum og þú ert alltaf að vinna þannig að þú mátt ekki halda með neinum Það eru faglegir
Þetta tvö lið sem að bara hvað ég var að segja, Vestri gæti hæglega núllað út í raun og veru styrkleika Valsarana og þeim líður vel að verjast og eru góðir að sækja hratt fram á þið á meðan að Valur hefur svona verið kannski heitasta lið þangað til að fengur smá skella móti hérna í BVF í síðasta leik en hvað varðar gæði leikmanna hópana, þú veist, Vestri eru með frábært lið, það má ekki vanmeta það þótt að Valur sé með gott lið, þá er Vestri með frábært lið og hérna, fyrir mér þetta bara mjög jafn og spennandi viðreik sem að fara í þessi staðana. Hvernig verður veðrið í kvöld? Frábært. Geggjað. Það verður frábært. Hann aðeins að tæma úr sig núna, vökva völlin, hjálpa vallastarfsmönnum og þá bara vera hæglætis veður og þurrt í kvöld. Er þetta ekki 120 minna leikur? Jú, ég sko, ef það er eitthvað sem ég ætti að taka og veðja á úr þessum leik, þá er það að þessi leikur fer að öllum í framlengingu og mögulega vítum. Besti dómari landsins Sigurður Hjörtur Þrastarsson sem er sleifið í gegn á þessari leiktíð the most improved player hann er á flautur í það, er verðskuldað hann er búin að vera mjög góður maður sem tekur fitnessinu alvarlega eins og allir toppdómar að gera. Ætla hann sé svo fyrstu til þess að dæma bikarúrslit í handbolta og fótbolta? Nei, hann myndi hann ekki halda en mér sko í gamla daga voru oft menn í báðum sko. Það er ekkit, en það getur verið það er margt í þessu Valsmenn, ég heiti Patrik Pedersen á dögunum, ég ætlaði að hrósa honum, ég sagði, wow, þetta er ekkert smá líkur hérna Kevin De Bruyne og hann tók því eins og ég var að fendinga sko, af því mér finnst Kevin De Bruyne glæsilur, mér finnst oft rauðarið menn glæsilur. Takk fyrir það. Og eins og Arnarsveit finnst mér best útlítandi, þú veist, það er ofta sem að konur spyrja múti Arnarsveit af dokkgengi. Trúi því. Þannig að þetta eru Hvar er ég? Veistu hvar ég er í rauninni? Nei, þú ert svona Meðal. Með 7 Sko, top 7 De Bruyne hérna sérstaklega eftir að hann fór að safna í smá marka Þetta er alveg hárrétt. fór að skipta í miðju, þá finnst hann að glæsilega. Já, minnst þeir báðir glæsilega. Ég ætlaði að hrósa honum og vera með þetta fallega komment en hann hafði lítinn áhuga á því. Sko, Fredrik Schramm, er hann ekki bara með? Jú, ég gerir ráð fyrir því. Hvor markmaður er í markinu í Vestra? Ég held að Gí taki nú þennan leik. Já. Ég gerir ráð fyrir því. Hann er nú búin að vera frábær fyrir vestramenn. Já. Davíð Smári í fænal. Það er ekki sjens að tapa þessu fænal. Hvernig sem hann verið að því? Davíð Smári tapar ekki þessum fænal. Það er bara, ég skal lofa ykkur því. Það hlýtur eiginlega að vera þannig að Ísafjarðarbæ verður bara lokað. Ég meina, hann er bara, hann lifir fyrir þessa leiki. Það er þessi leiki sem hann lifir fyrir. Það var hérna myndatökumaður Ríkissjónsins fór á vettvanga á Vestfjörðum og í innslagi, þetta er kannski ekki duglegasti maður sögunar, hann greinilega borgaði 2 tímar og hann var ekkit að labba neitt til að finna ómikla stemningu, slum heyra stemninguna fyrir vestan. Ætlarðu leikina? Ég var að koma af Suðurlandinu og nei, ég ætla bara að horfa hér heima, ég get bara ekki farið úr svo dása. Já, þannig að heyri cupfinal stemninguna, meiri cupfinal stemning. Ætlarðu að fara leikina? Nei, ég reikna ekki með því. Já, þetta er cupfinal stemningin. Sko, pældi gæinn, hann nefndi ekki að labba fyrir hotni og finna einhverja 2 sem ætluðu á völlinu eitthvað svona. Hann bara, ég er bara ánægður með þetta innslag og hann sendi þetta og sýndi þjóðin þetta. Var þetta allt á sög? Já, þetta var bara það sem var í bóði. Og þetta var stemningin fyrir vestan. Já, mikið stemning á Vestfjörðum fyrir leiknum. Það sem að þarf hjá vestra er klálega að þarna T-Bang Feet eða Fete. Hann var ekki í hópi síðasta leik. Mögulega meiddur. Eiður Aron virðist vera í toppstandi sem er fagnaðarefni fyrir vestramenn. Þetta náttúrulega veltur rosa mikið á eftirstu 3 hérna í vörninni. Gustaf, Eiður og Morten og svo Anton Kræl og Gunnar Jónas. Þetta verður alvöru barátta og bæði lið sem að geta haldið í bolta, geta svo trætt, geta varist. Það verður bara geta bara haldið í boltan, geta sótt hratt. Geta haldið í boltan. Vestramenn hafa bætt sér líklega hvað mest í því á milli tímabila að halda í boltan. En allavega, Hjálmar, hvernig verður þetta? Þetta verður jafntefli, framlenging, Vító, Vestri. Gunni, ég ætla náttúrulega ekki að setja því í þessu stöðu það sem þú ert að vinna við þetta. Hverju verður með þér í kvöld? Albert Brynjar Ingarsson verður í setti með mér og Edda Sif Pálsdóttir stýrir og Höddi Magg og Óli Kristjáns lýsa leiknum. Þetta er stjörnulið, náttúrulega Óli gerði blikkað bikarmeisturum hérna á 2009. Þannig að
Það verður líf og fjör í þessu öllu saman. Leikurinn byrjar klukkan 7. Nei? Jú, Er það ekki 7? Jú. Það var svona vaki einhver athygli að leikurinn fer fram á RÚV 2 sem að ég fekk símtal frá RÚV í gerð. Það snýst eitthvað um að fá meira fyrir auglýsingarnar og það fæst meira á RÚV, fær meiri peninga fyrir auglýsingarnar. Nei, þetta náttúrulega bara vitleysa hjá þér eins og allt umræðan í kringu þetta, en ég þakkar þetta kærlega, þetta frábæra auglýsing að núna allavega vita allir að þetta RÚV 2. En sko RÚV 2, er RÚV 2 eitthvað öðruvísi heldur en einhver, þú veist, önnur hliðarstöð hjá annarri sjónvarpsstöð? Nei, Hvað máli skiptir það á hvaða stöð þessi leikur er? Ég hef aldrei séð neitt á RÚV 2. Ég hef heyrist þegar ég þá heyri ég oft daginn eftir en leikurum var RÚV 2. Ég skoðaði þetta aldrei. Ég var eitthvað að skoða þetta í gær hvort ég væri með RÚV 2, þá er það hliðin á Arineldinum. Ég finnst með Arineld, Omega. Hvaða máli skiptir það? Nei, ég vissi ekki af þessu. Höndlar þumalliðin ekki að skipta? Ég vissi þetta bara ekki. Ég er bara að nota afruglan. Þetta er svo mamma og pappi mun ekki sjá leikinn í kvöld. Af því að þau fara aldrei með Arineeld. Þú ert búin að skrifa svo marga fréttir fyrir okkur á Fótbolta.net og DFF og Vísu og MBL og allt. Þú ert búin að skrifa svo marga fréttir að það vita allir. Ég meina, þau verður ekki sjá það. Þau munu sjá það. Það er einhver ástæður að Gísli Martin er aldrei settur á RÚV 2 að það er kóngurinn. Það er bara viðurkenndur, hann er kóngurinn. Heldur hann er settur á RÚV 2? Það skiptir engu máli hvar þessi leikur er. Þessi leikur mun alltaf fá topp áhorf. Heldur að Valur Káur fara á RÚV 2? Snýst þetta ekki bara með Vestri í úrslitum? Jú, nei. Það verður ekkert með það að gera. Ekki neitt. Góð punktur. Og ekki fara að tala núna einhverju landsbyggðardirkun og eitthvað svoleiðis. Þetta hefur bara með það að gera og það var eitthvað að tala um að séra brán og eitthvað. Þetta er náttúrulega fréttirnar sem stýra þessu. En burt sér frá því, Wales, Kazakstan og EM hvernig sem enginn áhuga og var á aðalrásinni. Hvað er Kazakstan? Whatever. Hvaða máli skiptir það? Hvort að þetta sé á aðalrás og RÚV? Þeir sem ætla að horfa á hana leik, þeir munu horfa á hana leik. Þetta er kannski mögulega 1%. Þetta er kannski mögulega 1%. Þetta er eitthvað pínulítið 1% sem að myndi rata mögulega inn á leikin á aðalrás. Allt í kringum Arineldin er no-go zone hjá þeim á Það er enginn með afruglara. Flestir eru með appið og þá kemur þetta bara strax upp. Þegar þú ítir á RÚV, þá kemur bara strax upp hvaða íventar er í gangi og þá ítir bara þá enn ívent sem þú vilt horfa á og þá getur annarkvort valið séra brán eða val Vestri. Allir fótboltapjúristar sem verða að fá upplýsingar svona og geta ekki höndleggja að neti sig undan þeim 98 og hardwire Ertu með hardwire? Já, sjálfsög. Það er hverfandi hluti. En ok, þetta skiptir kannski ekki öllu máli en þetta skiptir máli fyrir eldra fólkið sem að þú veist, það er ástæða fyrir Gísli Martin sem er kóngurinn, hann er aldrei settur RÚV 2. Call me daginn sem hann verður settur RÚV 2. Þetta er góða punktur. Make the call. Ég skil bara ekki þessa umræðu. Nei, ég meina, kóngurinn er aldrei settur fullorðinn maður, þú lítur ekki að fundið RÚV 2. RÚV 2 er bara mamma og pappi geta ekki. Þú veist, það er meira áhorf á RÚV 2 heldur en allar aðra sjónvarpsstöðvar sko. Nei. Á íventa svona eins og RÚV 2. Sjómenn, komast þeir í RÚV 2? Sjálfsögðu, þú kemst alls staðar á RÚV 2, hvað meina? Eru þeir á gerfinnetti? Það sjálfsögðu. Er ennþá verið að senda út á gerfinnetti? Ég veit það, nei, það er held ég. Hvernig fá sjómennir RÚV 2? Það er tengt í gegnum ljósleðar og eitthvað svona einhverjar nettengingar og... Við sjáum til hvernig það gengur. Ég þarf að heyra í mínum önnum á miðunum. Fá þeir að sjá leikinn. Hvaða símtal fékkst þú frá RÚV í gær sem sagði með auglýsingarnar? Þetta snýrist eitthvað að það væri búið að bóka auglýsingar og það bjuggust allir við því að Valsmenn færu áfram í Evrópu og þessi leikur yrði seinna. Þess vegna var hann vítt á það. Svo kannski líka finnst þeim eitthvað töff. Bara geðveikt að fá leik á föstudagskvöldi under the lights. Við erum eina ríkisstöðin sem setur kallaleik á hliðarás en kvennaleik á aðrás. Kvennaleikurinn var klukkan 4 á laugadegi Já, þú kannski vissir ekki að því að þú svo sást ekki leikinn. Nei, þú gerði það ekki. Séð þetta allt saman. Var ekki Óli Kristjáns var ekki Bjarni Guðjóns að lýsa? Jú, heldur betur. Sá þetta heldur betur. Ég ætla að segja bara áfram fótbolti. Já, sammála því. Það er nú skilaboðin í þessu öllu saman. Skilaboðin sem skipta máli. Og þú veist, og hvað, ef að segjum bara svo ef Arsenal Chelsea er settur á, þú veist eitthvað, Sín Sport Ísland 4. Það er bara heimurinn, það er bara, þú veist, þá voru þetta splakka það fram og tilbaka, en þá er RÚV 2 að fara að vera nummer 2 áruglaðan, af því við erum pjúristar. Við pjúristar, við skiljum þetta ekki. Það er nummer 11 hjá mér. Þetta er rétt hjá, ég var að skoða þetta í gær og þetta var rétt hjá varðeldinum. Já, einmitt. Varðeldur. Arineldur fyrir ekki, sorry. Og ég var bara,
Þú ert No-go zone. ángríns. Ég er ekki að djóka. Ég er að Ekki gamla einu sinni skólanum. pabbi minn er með afruglara. Ég er að gamla skólanum. Ekki einu sinni pabbi. Ég er að gamla skólanum. Ég er stoltur að því. Ég er Allir komnir með Apple TV eða bara í sjónvarpi Það sjálft. er allt með þykkum snúrum heima á mér. Ég ætla að fá myndina eins hratt og auðið er af knattspyrnuvellinum og það stoppa mig ekkert í því eða mína fjölskyldu. En veistu af hverju það er að þú vilt fá myndunum svona hratt? Af því að ég vil bara fá upplýsingarna strax. Ég er Nei. Það er að því þú ert alltaf í símanum á meðan leikinn er í gangi og þú ert svo hrættur að einhverju chatti, einhverju eitruðu chatti svo út í, segja eitthvað áður en að markið Það sem ég hef kemur. ágjör af eru gæjarnir sem er hliðin á mér. Að þeir séu að gera þetta. Þegar síminn, hann fer bara inn í hans, hann er út í hanskálu. Það er bara síman út í hanskálu. HS Orka heldur áfram með doktorfútból. Við ætlum að gefa rafmagnið á nóttunni út október. Já, það kom millifærsla í gær. Sko, eru þær hægar tölvurnar í dag hjá ykkur? Af því að mér bara, það var einhvern veginn að tikka miklu minna inn í nótt heldur en oft áður. Í mæningu. Kannski þú getur eitthvað aðeins, Hjálmar, getur þú kíkt á tölvuna mína hérna á eftir? Já, ég kikið. Já, algjörlega. Það er aðeins hægari. Blikar eru komnir með annan fótinn inn í samastildina. Það verður að segjast hins vegar alveg svo að þetta var ekkert eitthvað meiri háttar þarna í gær. Juniorinn fór á völlin, við sáum hann aðeins, ég lét mér næja að sjá San Marino mennina hitta upp og ég hugsaði með mér að þetta getur verið stór sigur, en það er ekkert gefins í þessum fótbolta og 2-1 sigur Breiðabliks er staðrind. Valgeir Valgeirsson, hann náttúrulega kemst ekki upp með dífurnar sínar á Íslandi, en í Evrópu þá eru þeir ennþá að kaupa þetta. Hvernig ég bara, þetta var geggjað. Þetta var náttúrulega aldrei víti. Ég svo sá þetta var Já, segðu bara eins og er. Nei, Við skulum vera sanngjarnir. Við erum faglegir. Þetta var aldrei víti, eða hvað? Ég var að fara að segja, ég sá þetta ekki nægilega vel að því að þú veist Byrju ekki nota Wenger triksin á mig. Tölum íslensku. Ég var á vellinum. Já. Þess vegna sá ég ekki þetta var bara akkurat bakið á gæjanum sem að brýtur á honum eða átt að hafa brotið á honum. Já. Ég þekki Gunnar Birgisson, hann fer beint í síman. Sjálfsögðu. Hjálmar, var þetta víti? Nei, þetta var ekki víti. Já, þú veist, þetta var dæmt víti, en það var samt ekki víti. Þetta var mjög jákvætt hins vegar að fá þarna víti. Ég held hins vegar að Breiðablik hefði átt að vinna hann leik 3-1 því að Gummi Max skoraði, ég get svo sem ekkert fullir þannig ekki ráðstafur. Nei, það var ekkert á því marki, ekki neitt. Mér finnst við alveg ekki af því að þú veist, þetta voru clear and obvious og þetta voru ekki clear and obvious mistök hjá dómara. En ég held að við getum alveg þá notað var í bara venjulegum útsendingum. Ef við erum bara að leta clear and obvious, þá er við bara flott. Já, rétt. Þetta var bara svona pixluð mynd einhvern veginn. En var ekki Breiðablik með 15 hotna móti einu eða eitthvað, þetta var eitthvað rosa. Breiðablik er 100 sinnum betri en þeir. Já, ég held að vinnið en út ég myndi halda 500 sinnum. En sko, það eru nokkur hlutir í þessu sem að ég fæ ekki til þess að stemma í höfðun á mér. Já. Hvernig Virtus tapa í raun og veru bara með ágætis, þú tapa bara með sæmda móti Sinski, skora marka móti Sinski. Og hvernig þeir vinna Milsami, sko, ég meina Milsami. Ég þekki leikmenn sem að hafa farið til Moldavíu að spila fótbolta og mætt til dæmis eins og Sheriff. Já, það er allt annað level, ekki? Sheriff er langbæstir. Sheriff Tiraspol. Þeir fóru í Champions League. Milsami enduðu ofar heldur en Sheriff. Fyrra, það var eitthvað skríti. Það er eitthvað one-off dæmi bara. Milsami eru meistararnir í Moldavíu. Já, það er átt gott. Þeir áttu eitthvað off-leiki hérna í San Marino. Þetta voru virkuð nú ekki eins og atvinnumenn í fótbolta, San Marino mennir. Nei, þið fannst ekki? Nei. Sko, hafsendarnir eru 36 og 37 ára gamlir. Já. Þetta er samt alveg klassík fyrir liði Andorra. Miðjumaður er alltaf svona, San Marino, alltaf svona einhvern veginn. Miðjumaðurinn Bono Conto, hann er 39 ára gammal. Framherjið þeirra sem að skoraði markið Scapini, hann er 37 ára gammal. Sko, ég held að það hafi svona flestir einmitt með hvernig leikurinn byrjaði, margir sem að horfðu á markmanninn, hann Gudo og sáu að þarna geti kannski mögulega verið auðveld leið til þess að skora mörk, en það sem er kannski mest áhugjefnið er að Breiðablik í raun og veru skapar sér ekki, þú veist, það voru engin dauða, það var Tobias í fyrirháleik þar sem hann fær svona cutback sendingu frá Aroni Bjarnasyni og hittir ekki boltan nægilega vel, en
fyrir utan það að þú veist svona dauðafæri hjá Breiðabliki eru ekki mörg en þú veist auðvitað frábært að vinna leik á þessu stíi í Evrópukeppnar en þú veist það er alveg klárt að alveg klárt að vinna hana sitt Já, engar ágjörð það er ekki sjens þeir klúður Virtu spilaði heimaleik á móti Milsami sem þeir unnu mjög samfærandi það var spilaður á þjóðarleikungi í San Marino þeir spila vanalega ekki þar, þeir spila vanalega á Gjörgrassi hann var spilaður á þjóðarleikungi í San Marino hann má muna Fífilsson Feguri, sá völlur Já, ég sé hann þeir bleitt hann alveg sko, það voru pollar á vellinum og ég held að þetta þriðja mark hefði alveg skipt sköpum Sko, Hjálmar, þú ert maður sem þekki þinn rekstur á undanförnu hafa Breiðablik tapað fyrir Lech Poznan 7-1, KR jafntefli 1-1 tapað svo aftur fyrir Lech Poznan jafntefli KA, tap fyrir Sirinski tap fyrir Val, tap fyrir Sirinski og tap fyrir FH í miðrið þessari hrínu er framlengt við þjálfara liðsins Halldór Árnason hvaða 5D chess er þetta þegar það gengur illa að framlengja þá, ertu þá að reyna að buy low? Ég myndi halda það mér finnst það að vera ekki semja meðan þegar það gengur vel einmitt þegar það gengur illa en við höfum séð þetta samt þetta hefur oft verið gert bara einhvern veginn í miðri þetta er svona þetta á að vera bústi til að keyra það áfram sko það er illa gengur og þá segir það er ekkit vesen hann verður ekkit að fara hann verður áfram gerðu nýjan díl þá er hausinn að þeim fara út úr þessu þá er enginn að spá í þessu lengur sko þetta er einhvern svona ítölsk suður evrósk menning þar sem að þjálfur alltaf reknir þegar gengur illa new deal gengur illa, gerur nýjan samning þetta er alveg áhugavert þetta er mjög áhugavert þetta er eitthvað nýtt í boltanum og alltaf er maður að læra eitthvað nýtt í blessaða bolta og en ég held að þú veist ef við horfum bara blákalt í þetta þú veist því miður að þá sjáum við bara það að þetta er svona þetta er eitthvað skýrasta dæmi sem við sjáum bara svona sjálfstraust leysi í liði mann finnst bara eins og að vanta eitthvað svona mojo í Breiðabliksliði og maður hélt að það kæmi mögulega í gær að þeir myndu kannski skora nokkuð mörk og halda markinu sinu hreinu ég sá ekki ég gerði nú veðmál, ég get nú alveg sagt frá því sagði við Pál Einarsson, stórvinn minn í stúkunni að ég myndi bjóða hann út á borða þá hann mætti velja stað og velja bara hversu mikið það myndi fá sér og annað ef að þetta lið myndi skora fram í Antoni þannig að og það er 11 mínútur liðnar að leiknum það var 11 mínútur liðnar að leiknum og þá þakkaði hann fyrir þessu og við erum að fara á Sushi Social í næstu viku þannig að þetta er ánægð með hann er ekki alltaf tróðfullt að gellum og Sushi Social jú við erum að fara þá töffari, Palli Einars ég meina að þú veist það eru flestir hann er töffar og rúmlega það flestir gamlingar hefðu valið Lækjabrekkunni sko. nei, hann er bara hann er young and fresh Shilanjitið er greinilega virkað hann er bara komast á Sushi Social og það er right now við slum halda áfram má ég bara koma 1 punkt við þetta er samt varnarlega í seinna áleik þá voru þeir bara þéttir og köstuðu sig fyrir allt og eitthvað þetta er náttúrulega í grunninn við förum alveg í pjúristan sko, þá er þetta kannski það sem að skilur að fótbolta frá öðrum íþróttagreinum að þú getur harka svona leiki og þú átt alltaf séns á meðan að þú veist í körfubolta þá heldur ekki körfunni en hreinn sko eða handbolta eða eitthvað svoleiðis skilur þannig að þetta gerir the beauty of soccer heldur betur farið á biko.is Biko, Weber, grillin nei, það er múrblandan góða nú er allir að mála með Sadolín, þar að segja þeir sem eru lengra komnir auðvitað liturinn í ár er svona mosagræn, hann er svona í tísku litur ákkurat núna maður að leika sem er græn og gráa litin saman í eldhúsum hefur komið býsna vel út og ég hef verið að fylgjast með því öllu saman svo þetta minn ég á Biko Plus Biko, gerum þetta saman byggingavöruverslun Kópavogs þrókar önnur úrslit í Evrópunni í gær Logi Tómasson skoraði ég var margótt að tala um það Hjálmar hérna að Logi Tómasson er stærri en fólk heldur það er einhvern veginn svona einhver mynd sem maður á hann eins og hann sé tittur, hann er það ekki og hann tekur hann og stangar hann á næstöngina frábært marki á honum reyndar í tapi Samsung Spor, þeir töpuðu fyrir hverjum áttur Panathinaikos að sjálfsögðu er hann ekki bara aðal gaurinn í þessu liði, segir mig það já, ég svo sem alltaf ekki að fullir hans í aðal gaurinn í þessu liði en ég held það
flott fyrir hann að skora þetta mark. Brann fór áfram á hverju Brann stundist með einhver leiðindi gagvart UEFA. Já, það eitthvað bara þunglitir í rigningunni og bara eitthvað verum bara með einhver vælum yfir einhverju. Já, bóttið eitthvað svo leiðis sko þeir eru náttúrulega ekki komnir áfram en þeir unnu fyrir leikina móti AEK Larnaca frá Kýpur skora þarna mikilvægt sigurmark Jónas Torsvik á 93. mínútu ekkert fleiri áhugaverð úrslit það kannski ef við höldum áfram á Norðurlöndunum Midtjylland komið svo gott sem unnu 4-0 á móti KUPS og svo náttúrulega í gær fyrradag segi ég risastór úrslit að Bót og Glimt er raun og veru komið það rosalegt 4-0 eða 5-0 er raun og veru komið í deildakeppni og deildakeppni meistaradeildarinnar og FC náði frábærum úrslitum úti á móti Basel 1-1 og Brøndby gerði 0-0 jafntefli úti á móti Strasbourg þannig að já, magnaði Brøndby menn þannig að það er áhyggjur mínar af dönsku fótbolta þær ég er farin að festa betur svefn á það róaði mig þau róuðu mig líka Legg Poznan steinláu gegn Genk þessi belgískuli geta verið svo ógeðislega góð og náttúrulega Rangers maður, sáuði Rangers þarna, ég horfði á þannig það var rosa 3-0 eftir 80 mínútur eða eitthvað líka Malmö vinnur líka 3-0 á móti Sigma og Lomúk og svo náttúrulega okkar maður Albert Guðmundsson 3-0 sigur með Fiorentina ekki í Evrópu en vissulega staðsett í Evrópu ég fór að horfa á Stockport á þriðjudagskvöldið þar sem þeir mættu þínum mönnum í Bradford og það er ekkit minna Bradford-legt en að spila í ljósbleikum búningum en Bradford gera það engu að síður og sko, Benoni Breki fær dauðafæri á lokasekúndinni bara skalli niður besta markvarsla sem ég hef séð sko, ég held bara boltin yfir inni og beð bara eftir að línuvörðurinn nei bara hann varði þetta er ótrúlega markvarsla fólk getur séð þetta inn á Dr. Fútból leikmenn það ekki David Seaman? Nei, þetta var, þú veist fullt af glæslu markvarsla ég ætla ekki að fara eitthvað það núna en þetta var unbelievable og hvernig hann hélt boltanum markmaður er þetta eitthvað lánsmaður frá einhverju liði ég bara pældi ekki í að skoða hann markmaður ég var bara svo impressed af þessu það er gaman að skoða og svo maður með flottasta nafni í heimi var fyrirliði Bradford líklega harðasta íþróttarnafni í heimi Max Power Power gjöru þið svo vel 32 ára nagli hvaðan kemur Walkerinn markmaður Bradford ef við getum aðeins skýta hann 33 ára hans fyrirl er búinn það væri gaman ef hann ætti smá eftir það væri gaman ef hann væri 21 og sem markmaður því að þetta var rosalega markmaðslæðin það sýnur okkur að það geta allir hitt og góða vöslu í þessu blessaða lífi þetta harkari gaman að svona maður júvillig gaman að svona en ég mæli með fyrir þá sem er að fara á leikinni á Manchester United eða Liverpool eða eitthvað slíkt að fara á þetta leiki í kringmarki sem að fara til Liverpool það fara þær á Tranmere Rovers ég get mælt með að fara á Salford leiki ég get mælt með að fara á Stockport Bury, Oldham, Rochdale Bury komið aftur Burnley náttúrulega konur upp, hvað segirðu? Bury komið aftur þeir segir kalla Barry en þeir voru lent í vesinni þeir heldur betur í vesinni við slum halda bara áfram Rosenborg vann líka Mainz á heimaðill Rosenborg en það var bara einu markið ekki 2-1 Mainzarnir, þeir gengu í berserksgang á Lerkendal það er bara eins og það sé búið að terrorisera pleysið á way-end sko það er búið að graffa yfir allt og ég vissi ekki að Þjóðverið væri graffi já, það er mikið graffi graffiti eins og ég kalla þetta herði, við slum fara áfram Löður og Dr. Fútból saman þrýfum við heiminn saman þrýfum við stærri bíla á Löður XL og svo þá venjulegu á Löður Dr. Fútból og Löður þrýfum heiminn saman það slagur já, það var geðveikt slagur sko þrýfum heiminn saman herði, ég ætla bara að vinda þess hvað er minni cross það er Karavan sem er að byrja á í næstu viku Haukur Helgi, hann meittist á barka hann var að hraun yfir einhverja leikmenn og var bara illt í barkanum eftir það nei, hann fær eitthvað högg hérna og brotnar ekki beina það því brotnar barkakíl ég bara, sko, við kláraði nú bara fyrsta ári í læknisfræðinni en þetta er eitthvað sem að ég vissi bara ekki að vera hægt en því líkt
og önnur þessu óhefni sem að Er þetta bara frábæra dreng. Er þetta bara einn íslenski Stacey Ogmon Hjálmar? Er þetta the Þetta er ótrúlega til að heyrða the Plastic Man? Já, þetta er ótrúlega til að heyrða þessu. Ég segi nú kannski ekki the Plastic Man. Nei, við skulum nú En þetta er alveg rosalegt að, Ég þekki hann í móti. já, en að fá þetta rétt fyrir mótmaður. Jésús. Þetta er þungt, þetta er blíðþungt en maður í mannstað og Almar Atlason kemur inn fyrir hann kallaður heim frá Bandaríkjunum eftir að hann var köttaður úr hópnum í raun og veru. Kom allalegð frá Ameríku. Bandaríkjunum. Við byrjum þetta í næstu viku og einn af anstökum, það er þínu minn Hjálmar Ísrael. Það verður rosalegur leikur, maður. Já. Það verður rosalegur leikur. Með hverjum heldur? Sko, þetta verður jafnt. Þetta verður helviti jafnt. En þetta er leikur sem við vinnum. Það er bara þannig. Sko, möguleikar Íslands liggja í fyrstu 3 leikjunum. Það er Ísrael, Belgía og Pólland. Ja, Pólland? Já, möguleik? Já, við hefum möguleika þar, já. Svo koma 3 leikir sem að 2 leikir segja á móti Slóveníu og Frakklandi sem að eru svona kannski öllu erfiðari leikir en eins og segi, við munum þurfa 2 sigra til þess að koma okkur upp úr þessu og það er spurning hvort að það náist í þessum fyrstu 3 leikjum. Sko, ég ætla að fá Kristófur Eikóks aðeins til að gera upp leikina þetta með mér á tandur hreinni íslensku skástrík færisku. Það er geðveikt. Bara að virkilega þegar ef þeir liggja þá lenda þeir í mér og Eikóks and we ain't happy. Þú veist, þið verða áttaður á því. KKÍ, we ain't happy. Það er bara þannig. Það er eins og segi, þetta er frábært lið sem við erum með í höndunum og það að vera með leikmenn eins og Martin Hermansson, Innis Prime og Elvar Má Friðriksson og síðan að geta búið til, þú veist, þetta kombo með Tryggva Hlynarsinni, þú veist, 216 metra. Er einhver séns að Ísland geti unnið Frakkland? Er þetta bara einhver möguleik? Í íþróttum eru alltaf möguleik. Mér finnst alltaf minni möguleik í þessari körfu heldur en nokkuð tíman í svo fótbolta. Þetta var Ísland Frakkland í fótbolta. Ef þú hefði spurt mig 25. november 2024 er einhver möguleik að Ísland fari út til Ítalíu í Reggio Emilia og vinni glæsilegan Ítalía án NBA-leikmanna. Já, en Ítalía samt sem aðeins með alla Euroleague-leikmennina. Án NBA. Já, það er Playing for my Pistons. Simone Fontecchio. Playing for my Pistons. Já. Hvað er hlaupið í það? Nei, ég meina playing for my Pistons. Já. Þú náttúrulega berði enga verðingur í Detroit Pistons því að þú varst svo lítið. Hann var ekkert eftir. Hann var ekki fættur. Moro Siri. The Bad Boys. Ég veit allt um það. Þannig að krakkar í dag berði enga verðingur í Detroit, my Pistons, eins og ég kalla það. Ég reyndar var aldrei Pistons-maður. Mér fannst þetta svona fautar og leðilegt. Joe Dumars og Isaiah Thomas. Þú veit ekki fættur þarna. Ég er búin að afla mér þekkingar og upplýsingar. Það er samt að vera uppi á þessum tíma. Þú ert að þekkja hvað Bill Embiid var að gera. Hver þjálfaði þá? Hann þjálfaði síðan draumaliðan Chuck Daly. Haldum bara áfram. Chuck Daly. Þú sagði John Daly. Nei, Chuck Daly. Nei, þú sagði John Daly. Það er John Daly. Chuck Daly. Chuck Daly. Hann var með draumalið. Hann var maður sem elskaði jakkafutin sín eins og Reyndar Gunnar Birgisson. Ætlarðu í jakkafutum í kvöld? Herri, ég er að fara í, já, það getur dottið inn. Suit up. Já. Bara verður gaman að sjá. Við kallum suit up, ég var ekki að tala um merkið suit up, bara suit up. Þetta er frasi úr þáttum sem ég fattaði upp á. Ég og Viktor Karl Einarsson erum kökkin. Heldur betur, Kjarnanfæði með Dóttur fútból þegar við fjöllum bestu deildina. Stóri leikir helgina í bestu deildinni. Og það er náttúrulega ekkert spilað í kvöld þar sem er bikarúrslitaleikur en síðan á sunnudaginn er það K.A. Fram. Vá, þetta er svo mikið svona Tóti Örlygs slagurinn. Mikið af mönnum sem hafa farið á milli K.A. og Fram. Þú veist, þeir voru góður á Akureyri á ferðu og spila fyrir Framarana. Höskuldur. Almar Ormars slagurinn. Höskuldur Framsóknar Höskuldur sem var formaður Framsóknar í 2 mínútur. Höskuldur Þórhals. Eftir að hann var auðmjúkur, bara formaður Framsóknarflokksins. Recount. Kom bara Gunni Birgis og Ammans og vildi fara recount. Ammar enda fylgdir í Moment. Og F.A. og IPVAF. F.A. og IPVAF. Tryggva Guðmundsslagurinn. Svo á mándaginn K.R. Stjarnan, Garðar Jóslagurinn. Nú, sko, svo er spilað seinna, það þriðjudaginn svo Víkingur Vestri, Valur Afturölding og svo bara ekki fyrir 11. september. Já, maður finnur bara í ákveðina stellingu þegar maður segir þessa dagsni, 11. september.
það er eitthvað varnarmekanismi sem að tekur við hérna. Já, maður grínast ekki á þessum degi. Nei, þá ert þú alvarlegur í einn dag. Alltaf. Nú, hvað erum við að fara að segja? Erum við ekki bara að tippa beint á þetta? Það er ekkit yfirinn að býða, við getum ekkit verið að ræða eitthvað preview á þetta allt saman. Ég hlakka til. Já, ég var aðeins að rýna í gögnin bara. Ok. KR eru, samkvæmt allir í tölfræði, bara eitt besta lið deildarinnar. Já, þeir eru það. Já, skapa sér mjög mikið og eru virkilega góðir sóknarlega en það er alveg rétt að það hafa verið svona kannski lamir varnarlega sem 3 in a row. Já, 3 in a row. ef þeir geta stoppað þessa stjörnurhraðarlesta þá eru þeir nú bara að stimpla sinni í Evrópubaráttu líka. Það verður gaman að sjá náttúrulega verða allir Afrikumenni með stjörnunni. Já, hvað meinur það? Nei, veist. Já, nei, var ekki einhver eitt sem Sierra Leone, 2 Já. Og svo 3. maður frá Hollandi. Já, Einmitt. Sem að, hvaða landi var hann aftur? Maður það ekki. Bakkurinn öflugi. Bakkurinn öflugi. Jú, að tippa á þetta strófar. Gena það morgunni. Búm. Smá ríkur. já, smá. Þetta var skemmtilegt. Já, takk fyrir það, takk hérlega. Maður er að remix, talandi remix, þá er það á stöðum orkunar getur þú fengið 26 krónur af, þetta er alveg að dett út, getur skráði í sumarfrí. Það ert ekki að treysta á neitt handboltalandslið eða körfuboltalandslið eða neitt svoleiðis til að fá 26 krónunar, þetta er gert fyrir heimilin í landinu. Takk. Nú, tippum á þetta, K.A. Fram. Gunnar, ég ætla að leyfa þér að byrja. K.A. Fram. Ég held nú að framararnir rankja þessu, þetta er 2-2 skemmtilegur leikur, stór skemmtilegur leikur. 1-1. F.A. IBF. Þetta er 3-1 FH. 3-2. Nei, herru, má ég breyta? Já. Ég ætla að segja FH tapiðsleik 1-2 IBF. 3-2. 3-2 F.A. K.R. Stjarnan. 4-2 KR. Fyrir með 3-3. Víkingur Vestri. 3-0 Víkingur. Já, það verður höfverk eftir byggar sigur. 2-0 Víkingur. Valur Afturhelding. 1-1. 1-1 sáðum. Nei. 2-0 Valur. 2-0 og Ía Breiðablik sem hann reyndar eftir mjög langan tíma. Já. En setið bara eitthvað á þetta stofa. 1-3 Breiðablik. Já, setjum 1-2. Eina ástæðan fyrir því að ég held að það er bara flott að sjá hvort að Hafnfirðingar séu búin að ná sér eftir þennan ótrúlega leik á móti Breiðablik. Nú, voru þeir eitthvað þreyttir eftir það? Nei, það er bara séð þetta stef áður að liði mæta á Kópavogsvöll og vinna og munum nú bara eftir Skaganum fyrir sumar. Já. Það er ekki gengið kannski sem skildi eftir það. Nei, tengjur það við sigur á Breiðabliki? Nei. Nei, síður en svo. En, ok. Já, síðast þegar FH vann Breiðablik, þá kom 2-1 tap á móti IBF, 0-0 jafntefli á móti Afturheldingu, 2-0 tap á móti Fram. Já. Í næstu 3 leikjum þar áttir. Já, það verður áhvert hvort það bara F-fangarnir höndli bara þessi ótrúlegu velgengni á neðanleik. Ef þeir finna jartenginguna, þá getur þeir unnið þetta. Það held ég. Þeir vonandi fyrir Hafnfirðinga finna þeir það. Garðheimar er góði heimurinn í Breiðholti. Við ætlum aðeins að kíkja á veðmáladeildina og hún er auðvitað að fer á flegiferðum helgina, verður með hjá okkur í Dog Zone á laugardaginn, byrjum kl. 2 þar. Við ætlum að senda naflan á appi, við ætlum að láta hann fylgjast með menningarnóttinni, það sem er að gerast, fara á listasýningar, fara á backpressukeppnir, fara út allt, það verður hérna á ferðinni. Herðu, Hjálmar, ég ætla að klappa fyrir framistöðun í gær, Big Ben í gær. Já. Ég vil að nota þetta 10 á kvöldin, sita, eiga yndislegt kvöld og horfa á þetta og menna ringja inn. Já, hvernig fannst þið það? Það kom fáránlega vel út. Já, það var bara eftir að batna. Já. Það voru allar spurningar sem myndist eiginlega þér. Já, menn voru ánæðar og vildu spyrja, mikið ESE spurt. Já, mikið af ESE spurningum. Ég ætlaði nú bara að taka höndina og beðast afsökunar. Mér fannst þetta, ég verð að segja að það er nú ekki oft sem maður finnur til með tóttunarmönnum, en þarna fann ég. Við fyrir með enska boltan. Þarna fann ég til með boltan og eftir. Það eru þetta 6 leikir í, eins og ég segi, í veðmáladeildinni og
Fjölnismenn eitthvað smeykir, búin að færa leikinn inn á móti HK, ef þeir halda að það sé góð tilraun, já bara endilega færið þetta allt saman inn. Nú Þósarar spila gegn Njarðvík inni í búinu líka, það nú svona við farið kannski við hann á Akureyri að það er skynst að vera bara inni. Þróttur mætir Selfyssingum. Nú Leiknismenn mæta IR og Dómus Nova og svo Stakkavíkurvelli er það Grindavík á móti Fylki. Já. Þannig að það er blóðug barátta verður á Stakkavíkurvelli. Heldur betur. Hvernig er staðan í deildinni ákveðið núna? Þetta er rosalegt. Svo Njarðvíkur efstir. Já, nei, ég hef nú aðalega áhuga á fallbaráttunni. Já, það eru Fylkir neðstir eðlilegt með 14 og svo ertu bara með Fjölnir 15, Leiknir 16, Selfoss 16, Grindavík 18, Völsungur 19 og þetta er þessi pakki 7 og niður. 3, 5, 10 Fylkir. Já. Og ég var að við þessu, ég reyndi að kalla þetta og öskra þetta hérna fyrir, hvað er ég búin að vera hérna í 8 mánuði eða eitthvað? Ég sagði samt sko, þeir eru með -4 í markatölu. Næstu lið fyrir ofan með sko -14, 17, 14, 16. Já. Þeir eru ekkert að fá neitt brjálæðislega mikið á sig en þeir bara því miður hafa ekki verið að skora nú. Þetta var rugl mikilvægt stig hjá hákáðunum á móti Grindjánunum og stig sem geti clinch a playoff berth. Nei, þú ert ekki ánægður 3-1 undir og annar að snúa upp í 3-3. Þú ert ekki ánægður með 3-3 á heimavöll á móti Grindavík. En eins og ég sagði, it might clinch a playoff berth og ef það gerir það þá er ég sáttur. Verði ég ekki bara viðurkenna það? Jú. HK og séðan Fylki í umferðinni þar á eftir. Fíla, bring them on. Hvernig fer svo að HS Orkunni? Keflavík á móti Völsungi. Keflavík vinnur þann leik og þá er bara spurning ef að HK misti þessu á móti Fjölni þá getur Keflavík komið sér upp í playoff-sæti. Ain't gonna happen. Fjölnismenn hafa bara verið sprækir í síðustu leik. Já, þeir eru alltaf leik. Já. Þeir fóru sko bara var þetta ekki á afmælistaginn hjá Tomma á Krúsinni? Nei, þetta var daginn fyrir. Þetta var eitthvað áleika rétt hjá. Þetta var rétt hjá hann. Fóru bara á Selfoss og Þróttarinn fara beint upp, það verða Þróttur sem fara beint upp. Höldum fókus. Við erum að tala um boltan. Tölum um boltan. Förum í enska boltan að sjálfsögðu með Volt. Volt sér matinn, þú sér gleðina. Á meðan Volt sér matinn og saman erum við að byggja betra samfélag. Dóttarfútból og Volt sittu heima, ekki fara út í umferðina og njóttu þín með þinni fjölskyldu og fáðu matinn sendan heim að dyrum. Drengir, enski boltinn Alexander Isak var að æfa 1 í Newcastle gallanum og allt svoleiðis og hann er bara velkominn aftur, segir Eddie Howe. Eru þeir að bíða eftir þessi leikur á mándaginn klárist eða? Já. Það verður allt geðbilað á mánudagskvöldi. Já, þetta verður rosalegt. Líka að setja hann leika á mánudagskvöld sem er alveg svona eftir að hyggja skemmtilegt. Já. Þetta verður rosalegt. Er ekki bara úr því sem komið væri ekki bara geðvikt ef að hann myndi, þú veist, þeir myndi bara setja in the air tonight á fóninu eða eitthvað og hann myndi labba út bara við trommustefið og bara not fucking leaving. I can hear it coming in the air tonight. Sko, það væri ekki hægt að gera svona lag í dag að það krakkar í dag myndi ekki nenna þessu build-upi. Já, nákvæmlega. Þú veist, alltaf á hérna gamlastag þá setja þetta lag inn bara alveg akkurat sekundu, en akkurat 12:0 þá get ég Þetta er á nekka 2 mínútur sem þetta færa að malla. Bíði. Slækið á. Þetta er skemmtilega Krakkar í dag eru bara að fá bítið strax. Þá byrja að syngja. Hvað er að gerast? Nei. Já, Ísak er byrjað að ræfa. Þið voru með eitthvað smokescreen í gangi að þykist til að fá Ese og göpuðu á Arsenal kengun í dílinn. Eða hvað? Er þetta Ese? Er það leikmann sem getur styrkt jafnvel Arsenal? Sko, eftir að hyggja þá var ég rosalega fegin þegar ég fór að lesa með telum þetta og fór að skoða þetta, svo því maður er oft svo spenntur og maður heldur eitthvað sé alveg geggjað og maður er alveg komin á flegiferð. Svo fór ég að skoða Ese. Ég fór að skoða fyrsta lagi aldur. Já. 27 ára. 28. Hann er verið 29 ára sko. Og síðan fór ég að skoða, hefur hann átt mörg góð tímabili í ensku úrvalsdeildinni sem hún þarf náttúrulega að eiga konsistant í ensku úrvalsdeildinni. Var hann á vítunum hjá Crystal Palace? Já. Nei. Jú, hann var á þeim. Einhverjum tímabili. Þannig að þetta er svona, eftir að hyggja, ég held við höfum sloppið. Ég held við höfum sloppið við einhverjum, hvað var þetta, 75 milljónir punta í 28 ára gamla leikmann. Ég held við höfum
dodged a bullet Sko, nú þetta þannig að það vantar bakku fyrir Viktor Gyökeres sem átti all-time Premier League stinker á Old Trafford hann hræðilur, ég bara hef aldrei séð svona debut, hann svo þungur ég er bara, þetta var eins og sjá Gunnar Birgis hlaupum á Old Trafford, hann bara haggaðist ekki Þú er ekki séð mig hlaupa ég er að tala núna, ég er ekki að tala Prime Gunnar Birgis en sko Sjágathlaupið. en ég sá bara styrkina þegar hann tók delikt bara og sett hann upp í stúku hérna einhvern tímann í 50-50 dúel sko, hann steig á boltan í knattræki ég hef ekki séð proffa gera þetta lengi sko. Ég er líka að vera að sjá vídeo af honum á æfingum þetta er rosalega, sáu þið þegar hann skora á æfingu og þeir fóru að byrta það vídeo það var þetta fitness-þjálfari sem er vörninni, sáðu það er rosa skrítið að dæma leikmann ég hef rosalega áhyggjur af þessu frá 60 mínútum á Old Trafford með einhvern veginn Old Trafford í þú veist þegar maður vonin lifir fyrstu umferðnar að þú veist, þá er þetta erfiður útivöllur en hann sá eitthvað í þessum leik sem hún leist ekki á hann mikilvægt þetta og hann sagði ég verð að gera eitthvað það verð að akta er þetta panikköp ég hef gert þetta svo oft í svo fútbolmanager annað maður missir eitthvað eða maður sér bara shit, hann er bara með 6 í einhvern og ég er að fara að spila ykkur á 37 leiki þá fer maður í það, kaupa eitthvað finna eitthvað og svo bara yfirbýðum hvaða leikmenn hefur verið að versla eins og í fútbolmanager hefur verið að kaupa ESC þar eða? Nei, ég hef ekki verið að kaupa ég bara farið í stóru stjórnunar ég hef farið í stóru nöfn að kaupa nöfn já, maður fer bara í að kaupa nöfn en við sjáum þetta ESC, maður veit ekki það við sáum Wilfried Zaha lendi í vandræðum eftir að hann fór frá Crystal Palace og við séð svona ESC er kannski svona örlítið betri leikmaður heldur en þetta er Zaha? Já ok, hvað ámum við ekki annars ekki? 5? Hann á reyndar 11 ok hérna, sko 12 ef við tökum kannski þetta svona grín og glens til liðar að hérna, þá er hann náttúrulega ekki hugsaður sem backup fyrir Viktor Gyökeres miklu heldur er hann hugsaður heldur út á vinstri kantinn þar sem að við höfum fengið takmarkað, eða Arsenal hefur fengið takmarkað framlag undanfærin ár frá Gabriel Martinelli sem bara því miður einhvern veginn ég sagði nú þetta fyrir 6 mánuðin síðan á hlóstu í andlita mér fannst það að vera viljum við ekki frekar hafa ESC fremstur á miðjunni gæti bara mögulega ég held að taka Ødegaard út ekki strax en hann tekur hann að endara því að hann fara út en þetta býður bara upp á aukna möguleika fyrir brettina í þessum fremstu stöðum og inn á miðjunni og Kai Havertz, þá talaði að hann erði lengi frá en þetta verða nú líklega ekki meira en 3 vikur 3 vikur? Held það okay. Hver? Það var smókskrín Havertz? Já, ég held að þetta sé bara eitthvað smávægilegt 2-3 mánuðir er ekki verið að tala Late September það er náttúrulega, þá er þetta alltaf 2 mánuðir af því að það kemur landsleikjahlé strax í byrjun október þannig að þá er þetta 2 mánuðir Talandi landsleikjahlé voru þið meðvitaður það að það hefur verið að sameina landsleikjaglugga á næsta ári? Varst þú meðvitaður það að það verið mánaða landsleikjahlé á næsta tímabili? Í júní þá? Nei það sem enska deildin fyrir bara í þarna það eru núna 3 gluggar það er september, október og nóvember það er ekki? Jú, og svo það er verið að sameina 2 af þessum gluggum held ég í 1 sem þýðir að það verður mánaðar frí þannig að við getum að bóka mánaðarferð til við býtum eftir að tala mín á næsta ári eða næsta tímabiligunni þetta er næsta tímabili en hvað haldið til dæmis eins og þetta hafi bara verið svo fyrir Kai Havertz náttúrulega spilaði ekkert á síðustu leiktíð núna meittur kominn leikmaður inn í mixið þú veist hver þetta eru skýr skilabóð við ætlum ekki að nota það Kai Havertz getur list í raun og veru 3 mismunandi stöður þannig að það verður alltaf mínútur og ég meina, og við höfum síðan náttúrulega að Arsenal hafa verið mjög óheppnir með meiðsli á síðustu tímabilum þannig að ég gerir það fyrir að mínútufjöldi Kai Havertz verði ekkert annað skortum skamtir sko. Já, maður einhvern veginn hefur áhyggjur fyrir hans sönd, maður veit svo sem ekkert hvað Hefur þú áhyggjur? Ég hef það, ég hef það. Líka bara sem stundismæður þýska landsins það maður verulega áhyggjur Af hverju þá helst? Að hann fá ekki að spila? Ég lofa þér að hann fær að spila Sko, nú er auðvitað þannig að hérna Tottenham, þið kannski dodsuðu bullet þarna eða mögulega mistuðu af leikmanni maður veit svo sem tíminn eitt mun eitt leiða það í ljós hvern viltu fá núna? Rodgers, break the bank Morgan Rodgers break the bank en hætti hann ekki bara að fara í eitthvað bestu liðum bara Evrópu? Jú, en það er ekki að gerast hann er 23 ára gamall Já, þetta eru kaup þetta væri kúp og pældi að fá hann er ekkert að koma Hjörvar ég meina, eru þið ekki búin að þeir eru bullandi vandræðum út af þessu reglu með financial og allt það sko það er allir að reyna að fá þennan sko eru þið búin að skoða eitthvað á Twitter í morgun eða? Hvað? Arsenal er að reyna að súpa inn og Andrea Berta er búin að funda með umbúsmannunum hans
Gunni, þið ekki að fara að ná, þið ekki að fara að eða ykkur 400 milljónum punda í leikmenn. Just watch us. Það bara ekki að gerast. Ég skil vel að Morgan Rodgers kemur til ykkar líka. Ég átti erfitt með að horfa í augun á þér, Hjálmar, af því að ég elska það svo mikið að það er það er eiginlega sárt þetta var sárt þannig til ég fór að lesa mig til þegar ég sá Ese koma yfir línuna þá hugsaði ég nú þarf ég bara að taka þessu utan Hjálmar og ef það er í lagi þín vegna en mögulega var þetta ekki leikmann sem að þurfti en hann geti skemmt fólki á Emirates-völlum þetta er ekki leikmann sem þú þurftir mamma þurfti nýja uppþóttavél en hún fær ljósakort skilur mig mitt. Hvaða leikmann þurfti Arsenal? Þeir þurfti væntanlega backup fyrir svona alvöru backup í framherjastöðuna Gabriel Jesus er að koma tilbaka Kai Havertz Gabriel Jesus er að koma eftir ACL við bara glemum honum þetta ángríns, hann er að fara að spila 5 leiki eða eitthvað ég ætla ekki að gera það og þeir segja að það sé rosalegt hungur og svona það sé svona einhver nesti í augunum hann sem að þeir hafa ekki séð í langa já, Gabriel Jesus það er margt í þessu Chelsea er að spila í kvöld á móti West Ham það verður heldur betur leikurinn og byrjaði illa hjá West Ham hjá Graham Potter og West Ham verður svona eitthvað samband sem gengur ekki upp mikið verið rætt og ritað þetta Chelsea-lið sem að Gummi Ben spáði englandsmeistaratitlinum eins og kannski þjóðin hefur hlegið af síðustu daga hver var vestur af þeim? Var það Estebao eða Gittens? João Pedro bara bæja country mile þú varst að tala all time stinker debut það var þetta var þetta verra? Já, miklu verra þá hefur það verið einhver sýningin þar en allavega þannig að Chelsea-liðið fer hægt af stað skúruðu ekki í fyrsta leik og voru ekki líklegir á móti Crystal Palace vestanliðið auðvitað með hörmungar Manchester City byrjuðu samfærandi þeir mæta Tottenham á morgun vantar auðvitað töluvert í þetta Tottenham-lið og þá eftir að kaupa svona 2-3 leikmenn í Tottenham og þeir ætla að vanda valið Já, heldur betur við höfum 8 daga ég bjóst þetta er ekki 8-9 dagar já Nei, meira, þetta er mánudaginn eftir helgina þar að stöði eða þú veist, skilur? Já, einmitt, ok, 12 dagar þá vanda valið Mér fannst Kútuskaupin frábær og það sást nú bara strax í fyrsta leik ég bjóst einhvern veginn við því að Tottenham myndi fylgja því það þarf náttúrulega það þarf að þykja þetta miðsvæði náttúrulega sérstaklega eftir að James Kulusevski meiddur kemur ekki fyrir í október það þarf að þykja þetta miðsvæði það er nefnilega allir stuðningsmenn Tottenham sem horfa á hópin það er engin eitthvað okkur vantar þetta það er bara miklu meira okkur vantar stærri hóp því við getum ekki verið með eitthvað menn eins og Solomon og Gill og Gilla kom inn, Solomon var frábær en hann er eitthvað meiddur, hann var frábær með Leeds Það ætlum að tala Savinho, þú veist, ég veit ekki alveg hvað Savinho, það verið að rembast við Savinho það var ég veit samt ekki alveg já, bara allt sem að Tottenham gerir en Arsenal gerir ekki væri það Nei, hann er 22 það er allt annað hvenær ætlum að horfa í aldur og hvenær ekki hann er 21 árs þetta var kúp það er 7 árum yngri heldur Nesi á svipaðan pening og hvað? Hvað ert þú að spá? Ert þú að sjá í kaupstefnu Tottenham að þeir sé að byggja til framtíðar? Já, ert þú að sjá það? Ertu ekki að sjá það hjá Tottenham? Við erum með Bergvall, Sarr, Grey á miðjunni við skarum gamla þessi strákar bara upp á 20 það er bara allt svona öll hugsun er svona það er að ljósta Thomas Hogg þá vandavalið það er Það þarf að hugsa að vera ekki að flumbra, vera klókir. Það var talað alltaf þegar Arsenal voru að kaupa þessa leikmenn í yngri kantinum og væri kannski mögulega að byggja eitthvað til framtíðar þegar Saliba er tekin inn og annað, þú veist, það var bara hlegið og gert og eitthvað svo leiðis. Nei, það er ekkit sama. En þú veist, eins og ég segi, ég er alveg hrifin að því að Savinho kemi. Savinho er rugglaður leikmaður. Já, ég veit það, Hjálmar. Ég er bara að segja, er hann kannski svarið akkurat núna því að þið eru ágætlega mannaðir í vængstofunum. Við erum að fara að spila við erum að spila 38 á, þú veist, við erum að spila, hvað er þetta, 50 eitthvað leikir á tíðanbílu. Við ætlum að vera í öllum keppnum. Við ætlum að taka ennana dolluna. Þannig að þú veist, Fighting on four fronts. Það eru auðvitað margir skemmtilega leikir. Brentford Aston Villa er einn af Dockson leikinum klukkan 2 á morgun. Sko, pínu vonbrigði.
Keith Andrews Guð minn góður, sástu þegar það var hit upp fyrir leikin, sástu vídeóið? Nei. Ég aldrei sé svona. Þeir voru hit upp fyrir leikin, voru hit upp með hotspinn. Brentford. Ég held að fengi ekki 2 mörk á sig. Já, einhvern sem bara, hann sepp í skósin og þeir fengu bara marka svo hotnum leið. Eina sem ég var að vona bara þegar ég var að býða til tímnjús úr þessum leik var að Hákon myndi byrja. Já, einmitt. Var hann eitthvað nált í Gunni? Hvað segir þitt samtal við Vestur Lundunir? Já, ég held að þetta hafi nú alveg verið kannski, já, það var nú alveg í stöðunni? Það var í stöðunni, já. Það er ofni. Arsenal hann mun fá leiki á þessu tímabili, ég held að það sé alveg klart. Arsenal tekur á móti Leeds United, Leeds auðvitað eftir innan mikla sigur, þeir fagnuðu bara svo unni deildin. Nei, þetta var, sástu leikin? Já, ég var með mið á leikinni, fór ekki. Nei, en lætin. Já. Þessi heimavöllur, þetta verður ekkit grín. Nei. Þetta verður ekkit grín. Alvöru sigur upp í Jórvíkusgeiri, Everton, það er stórt moment fyrir Everton stuðningsmenn, það er nýji völlurinn. Það er nýju völlurinn sem voru að taka við, hann er nefndur í höfuð á sponsor Hill Dickinson völlurinn og það verður spennandi að sjá Jack Grealish konginn á nýja staðnum. Hann byrjar. Svo Super Sunday, Fulham, Manchester United bitlaust fram á auðvitað markmannslausir, sáðu vinstri fótinn á bæinn dýr, það er það besta sem ég sé, en sá var heppinn þegar hann sparkaði með vinstri, því að í einhverju ótrúlega lukku fann hann alltaf einhvern mann. Hann kann ekki að sparka með vinstri. En er Donnarumma, er það bara dautt? Er hann ekkert að fara neitt? Það er engin umræður neitt? Hann endar í City. Það er svoleiðis. GG. Díaz var að skrifa undir nýjan díl við Man City. Hann er komið með Maya Jama sem er Love Island host. Þannig að það er nóg að vera. Hún þykir huguleg. Já, þykir huguleg, hún er huguleg. Já, það er bara ekki samþykkt. Jú. Byrja með Sesko. Sesko byrja, já. Sesko byrjar. Hann verður að byrja. Já, hann byrjar. 100%. Hann átti bara að byrja á móti Arsenal. Það var ógeðslega gaman. Ég var hérna niður frá og Thomas Tuchel tekur Luke Shaw eftir leik og fer í hann með svona headlock bara yfir hún. Og svo er ég bara búin að vera þannig í 40 mínútur, hann er ennþá í sömu stellingunni yfir Gaurinn er bara eitthvað, you were playing so well, you were so aggressive, you just took everything og svo ánaði með hann og Luke Shaw þurfti bara að hlusta á þjóður, hann gjammaði þetta var endalaust. Ég var að hugsa, á ég bara þykist segja frændan segja eitthvað, Luke, frændin hérna línunni, bara losa hann þetta er, ég myndi halda að Thomas Tuchel væri mjög einkennilegu náung. Já, ég held að það er ekkert sens fyrir svona. Nei. Hvað hann er búin að tala lengi einmitt. Hann bara gasa hann. Já, maður er hitt svona fólk. Hann gasa hann vissi ekkert hvernig. Svo getur ekki farið frá þessu, þetta er hann landslýstjálfarið sko. Þannig að það var líf og fjör í þessu öllu saman og bara gaman að sjá þetta allt saman. Og sjá og tippa á það. Það fá að vita hvernig þessi leikir í enska boltanum fara. Nú ætla ég að lifa Hjálmar að byrja. West Ham Chelsea. Ég segi 1-2 Chelsea. 1-1. City Tottenham. 1-1. Það skrifaði skíin. 3-1 Manchester City. City reyndar Tottenham jarðað og í fyrra. Bournemouth á móti Wolverhampton Wanderers. Þarna ætla ég að fara í óvæntan Wolfsigur 0-2. Þetta er 0-0. Nei, er ekki Bournemouth skemmtileg? Jó. Semenyo er náttúrulega styrklega. Hefðu ekki að taka Semenyo? Jó. Pæling. Brentford Aston Villa. Hvað er að marka þig? Brentford Aston Villa, þetta er 1-3. Já, þetta er 0-2 Aston Villa. Burnley Sunderland. Þarna verður stálinn stinnmaður. Þetta er geðveikur. Já, Burnley vinnur þetta. Þetta er 2-1. Já. Hvað er þetta með? Þetta er 1-2 Sunderland. Arsenal á móti Leeds. Já, ég 1-1. Nei, Róton 1-0, Arsenal jafnar. Frábært markið. Þeir jafna allar með frábæru marki. Hvernig er þetta? 3-0 Arsenal. Crystal Palace Nottingham Forest. Vá, þetta er Crystal Palace 2-1. Þeir unnu Fredrikstad með marki frá Sjón Filip frá Mateta bara. 2-0 Crystal Palace. Everton Brighton. Everton vinnur fyrsta leikinn, þetta 1-0. 1-4 Brighton. Það var eitt smak. Fulham Manchester United. Þetta er þetta Lisandro Martínez leikurinn frá þeirra. Þetta er erfiður leikur. Þetta er 2-2. Vitja. Herðu,
Ég ætla að segja 2-2 líka. Já, það er líkt af þessum leik. Svo stórleikur umferðarna sem að verður bráðskemmtilegur. Newcastle-Liverpool. Já, þetta er 1-1 allan daginn. Þessi leikur voru jafntefli í fyrra. Hvað segir þú, Gunni minn? 0-3 Liverpool. Já. Það verða svo mikið lætið þarna. Þetta verður ekkit eitthvað bust hjá Liverpool. Jú. Nei, þetta verður brjálaður leikur. Jeremy Frimpong meiddur væntanlega fram yfir segja miðjan september. En þetta er hamstring. Það er erfitt. Hvenær er maður klár og hvenær er maður ekki klár. Eina skipt sem að maður veit samt að maður er klár er þegar maður er inn í Einar Á. Og Einar Á með doktorfútból. Allt fyrir nýbygginguna þar. Eigum við vinnara og lúsera eftir þessa viku voru einhverju svona sem að heilluðu. Ég meina Crystal Palace með sigur í fyrsta leik sínum í Evrópukeppni. Þetta er keppni sem að Crystal Palace kann ekki á. Þannig að það er nú bara sterkt fyrir þá. Þú veit að nú ekki verið eitthvað voða samfærandi. Ég ætla nú bara að segja svona Norðurlöndin í þessari Evrópukeppni. Ég ætla að gefa þeim öllum mikið að sigurum. Já, mikið að sigurum. Mikið að góðurum sigurum. Hekken líka glemdum að minnast á það og eitthvað svona. Hvað vitið við með hann markmann sem er mögulega leiðin til Manchester United? Senne Lammens. Bara áður en að ég feri af því ég ætla að kalla hann sigurvera því að maður veit allar hver þetta er og hann er á leiðinni til Manchester United. Já. Strákum þetta 2002 og er markmaður Antwerpen. Já. Spennandi. Já, ég veit ekki hvað spennandi er, hann er 1.93 allavega, hann er nógu stór og stæðilegur. Hann er allavega allt betri en bæinn dýr, ég held að sé nokkuð ljóst. Drengir, eigum við fleiri vinnara? Einhverju vinnarar eftir þetta allt saman? Menntamálaráðherra, hann var greindur með það áfallsíki. Herðu, menntamálaráðherra, það er bara að finnast dólsinn. Bara hafið engar áhyggjur að vera með börn á Íslandi og þetta er menntamálaráðherra. Þetta var svo geðið eftir að segja. Þetta er bara... Ég veit ekkert hvað var þetta, eitthvað svona samanlega prófin. Ég man ekkert og ég nenni ekki að leita Ég nenni ekki, eitthvað svona, bara vá, þessi dulur vinnur. Hvernig finnst þér þetta, Gunni, fyrir þig að upplega þetta? Er það kannski yfirmaður þinn að það mátt kannski ekki segja neitt hann? Er það ekki? Er hann ekki yfir stofnunum? Já, einmitt. Ég farvalega. Við sem tímaði með þessu. Hann er standið sér frábælega og ábúinlega klár kall, lítur út fyrir að klár og allan í tilsvörum. Nú, er ykkur fleiri vinnar? Erum við fleiri vinnar? Ég er eitthvað voða. Þetta var voðalega róleg vika. Nei, hún reyndar var það ekki. Hún er ekki mikið að segja verðum í þessari viku. Nei. Ég var með eitthvað klárt hérna, svo bara einhvern veginn. Svo þegar það er ríkt á rekk einhvern veginn, þá verður maður alltaf jafn tómur og heimskur einhvern veginn, sko. Já, Blöndalöf stundu verið vinnari. Ég var að gefa hún það, þegar ég var á haus í vinnu í gær, heyrði ég hann, voru í gólfi. Meðan að við venjulegu fíflum vorum að vinna. Hann er búin að vinna sér inn fyrir að koma svo. Já, ég átti með alveg. Ekki spurninga, hann bara fyndið að vera einhvern veginn á haus í vinnu og heyri í honum, hann bara, ég er í gólfi. Heyri ég setna og hann er ekki tilbaka hann bara heyri ég setna hann hefur það svo gott það er gott og hann har unnið sér heldur betur fyrir því lúserar í þessari viku það er náttúrulega sem mentum á þeirra en annars sleppum við bara lúserunum það er svona sem ekki anda þáttarins það er svona í svona jákvæðinni skýr alltaf en íslensku fótbolti það er nú svona ákveðin sigur að bara fá að upplifa þennan bikarúrslitaleik á föstudagskvöldi það er frábært og veðrið verður gott sem nú skiptir okkur miklu máli fær Hjálmar borga fyrir að vera helsti jámaður Hjörvars hann fær það takk hérlega fyrir það og ótrúlegar upphæðir þar Herri á Semenyo til Spurs ég held að það, þegar þú sagðir þetta á hann þá hugsaði að það geti verið eitthvað Förum í þetta allt saman með Æsver var partnerinn með gólfsambandinu þetta fína Íslandsmót Æsver mótið eins og gárungarnir kölluðu það Íslandsmótið í golfi í ár og var gaman að sjá að dómararnir voru þarna allir upp á dressaðir Gunni Gylfa hérna, kóngurinn í KSÍ hann er líka kóngurinn í dómgæslunni í golfinu Semenyo til Spurs betri kaup en Esi til Arsenal þitt faglega mat ég er bara orðin spenntur fyrir Semenyo núna það getur verið helviti klúkt er Daniel Levy ljótasta stelpan á ballinu spyr Hafi Átna nei þetta er alveg erfitt samband við hefum í erfið sambandi við Daniel Levy
Hann er ekstra kall og ég er alveg sammála, þetta hafi verið fín sæning undanfarið en ég bjóst við að þeir myndu fylgja eftir þessum Evróputitli með svona alvöru festu á markanum núna. Er það ekki sammála með? Þú veist, ef ég bara horfum blákvæmt á það? Nei, við erum bara rólegir. Við skulum sjá hvað gerist að við höfum alveg, eins og segi, fram á mánudag þarna í september. Ég er alveg rólegur. Það verið rólegir. Nú, það er oft verið að spyrja þessu hvort að Hjálmar Ögtjón verið valinn rauðhærðast í slíkurinn. Nei. Það maður sér það ekkert í dag á setur rauðhær. Nei. Nú, er ESE búin að gefa upp vonina á því að vinna titil með að ganga til liðs við Asa? Hann alltaf vann titilinn, hann náði kannski svala þeirri þörf, hann búin að vinna 2 núna á síðustu mánuðum. Þannig að mögulega er svarið já, mögulega svarið nei hins vegar. Nú, hjá mig ert þú á Nammi-tipsgrúpunni á Facebook? Nei, ég er ekki. Nammi-tips. Er það til? Já, það er greinilega til. Er GB Geitin ekkert að hugsa að fá sér annað, að fá sér Arsenal Tattoo Sleeve? Ekki eins og ég hugsa ég sé ekki einhvern veginn alveg slífkall sko. Herðu, talandu tattoo. Já. Sáuðu þið Jón Kára Eldon? Já. Hann er búin að setja Óskar. Var þetta ekta? Þetta er alvöru. Það er rosalega. Óskar hann myndir á hann er búin að setja, þegar hann situr hérna við tölvuna, kaffibótan hérna og tölvuna hérna fyrir aftan. Já. Situr svona hérna. Jón Kára lét bara flúra þetta á sig. Þetta er yngi í dag, sko. Ok, þetta þarf ég að segja. Þetta er bara, Já. við erum vel að fá hann í þá. Hendi fasteignafélagið frá sér byggameistaratitli með sölunni á Tómasi Bent. Það var bara komið ljós í kvöld. Nei, þetta liggur ekkert þar. Ég meina, þeir eru með sko rándýra leikmenn sem heitir Marius Lundem og sem hefur spilað lítið sem ekkert. Þeir eru með fullt af góðu leikmennum. Bjarni Mark Antonsson, bara fullt af góðu leikmennum sem geta leyst þessa stöðu sem að Tómas Bent var í. Það er ekki það sem að ríður baggamunum. Gunnar Ólafur spyr hvort eru strákunni meiri Stefáni Forrester eða Sally Spectra menn. Ég er nú alltaf svona Sally Spectra maður þó að Brúk hafi nú alltaf verið mín í þessum þáttum og Taylor og þá þeirra bara átt yfir Ritz á sínum tíma. Það var tímabili sem ég misti ekki að þætta þessu kjaftaði. Í hvaða þætti var þetta? Þetta er Bold and the Beautiful. Ég á svona 7 ára eftir að hafa séð alla þætti. Jaha. Og Sally Spectra, ég bara alltaf virðingu fyrir henni. Ok. Já, hún var náttúrulega með minna tískuhús en var að berjast. Og ég ber alltaf virðingu fyrir því. Nú ætlar Dr. Fútból að sleppa öllum helgaruppgjörum þegar United tapar og senda hann að kotni Jóhann í stað. Já, það er klárlega það sem ég er að fara að gera. Nú eru Gunnar og Hjálmar búin að setja countdown af stað fyrir málmáðu þessum tímabili. Spyr Orri Romano. Ég, já. Já, við tökum titil. Má sjá, er Hjálmar nýjasta verkfæri Dóttórsins til að trekkja GB upp? Já, Halla Togga Þórðardóttir. Er þetta einhver sem að, já, GB kannast við? Þessi? Hún er að þjálfa í Fylki. Já, ok. Og svo spyr Pétur Orri, spurningar sem að margir hafa spurt og kannski er svarið nei. Falla Káir? Nei, þeir gera það svo sannarlega ekki. Já. Og svo er ein spurning hérna frá dokkinum. Væri Gísli Martin einhvern tímann settur á RÚV 2? Kongurinn. Við höfum báðu verið þarna, Hjálmar. Ain't gonna happen. Meðan kongurinn er þarna, ain't gonna fucking happen. Það er eina sem ég get sagt við þá sem er að velta því fyrir sér. Gísli Martin, ain't gonna happen. Það verður alltaf á aðrásinni. Við fara hins vegar í El Grande. Já, Kimi.is og Dr. Fútból. Og við ætlum að fara í þetta. Vikar með Gísla Martin er auðvitað aðal þátturinn. Hættu þessu kjaftaði maður. Og við ætlum að fara í gesti. Sem hafa verið. Þetta er geðveikt. Nei. Ok. Ok, þá er ég hættu við þann leik. Það að fara í annan. Ég bara ber við, þú sagði nei. Þá ætla ég ekki að fara í þann leik. Þetta er einhver leikur sem þú ætti að spila, það er nokkuð ljós. Herru, þá ætla ég bara í annan leik. Ég ætla að fara um gesti sem hafa verið. Ég kom alveg mindsetið að nýja. Þá ætla ég að því ég tók saman lista. Mamma tekur þetta alltaf upp. Já. Rec og play, leið út að byrja. Já, eins og það er. En það er eins og það. Þá fyrir við annan. Herru, ég ætla bara að fá lið sem hafa að minnstakosti komist í undanúrslit í bikarkeppni á Íslandi. Bara komast í undanúrslit. Þetta eru Haugur og klubbum. Gunni, þú ert kannski betri manneski á margan átt. Hvor á að byrja? Ég. Já, gjör svo vel.
Ég segi Breiðablik. Já, Valur. Vestri. Fram. FH. KR. Sér þetta auðvelt fyrir Þetta er of stæl. Keep it coming. Keep it coming. Þór. Já. Þór. Þör, já. Víkingur. Káa. Og hlustaði núna. Fylkir. Fylkir. Fjölnir. Já, það er rétt. Voruð búin með, ég ætla bara að spyrja þér, voruð búin með Káa? Já, komið. Já, það er hann. Þá ætla ég að segja, þetta var svolítið sérstætt. Víðir. Já. Þetta mannst þú ekki eftir, Víðir Garri. Nei. Stjarnan. Og Stjörnuna. Klókt, það er alveg klókt. Þetta er klókt. Víðir og leir. Þetta er svolítið klókt. Víðir og leir. Já, hvað eiga þá inni? Víðir og Hvað leir. eiga þá inni? Hugsaum þetta í heild. Förum í IBVF. Enn er ég með landsbyðina. Ekki að fara í Skagan. Já. Ó, Skagamenn. Nákvæmlega. Ég ætla að fara í þarna hugsa þetta og býtu nú við. Þetta eru nú alltaf að reyna að muna hvort sé eitthvað við lið búinn. Maður er á fullu núna fram og tilbaka. Það er að muna það. Bíddu. Það er svona partur af þessu. Bunni, býta eins. Já. Við ætlum að fara í þú varst búið með Þórsarana og klókt. Já, mjög klókt. Læstir því. Hann læsti því. Læstir. Það svar er læst. Býtu. Ert þú með eitthvað fullt að liða með viðbót eða? Já, ég á nokkur viðbót. Þetta er undan úrslitin. Já, bara lágmarki. Já. Já, það var ekki. Býtu nú við. Býtu. Það er búið. Hafa er ekki farið í undan úrslit. Það var ekki farið í undan úrslit. Ég ætla að segja þetta er sjans ég að taka náma maður. Já. Ég ætla að fara í Býtu. Já. Nei, ég held að ekki. Ég ætla að taka sjansinn. Já. Mér minnir það. Já. En maður man ekki svo langt. Já. Háká. Það var rétt. Er það ekki? Já. Jú, mér minnir það. Leikurinn fræði 2004. Já. Það var eiginlegur Hægt úrslitaleikur var í það, bikarnum maður. það árið. Keflavík. Keflavík. Grindavík. Já. Ég er alltaf í landsbyggðinni maður. Já, Er frábær. það djóka? Þú ert frábær. Heyrðu. Býta eins, Gunnar. Já, ég veit, ég bara, sorry, ég hugsa upp átt. Gunnar, þú ert komin í vesen. Já. Ég er aðeins að fara yfir Hann og nóin. Það er ekki að fara bara yfir ykkur lið. FHK Við minnir nefnilega eitt lið að við handa dottið inn. HK Grindavík. Víði Garði var geðveikt. Það var mjög gott þér. Svo förum við aðeins í fyrstu. Ég gaf Hjálmari góðan tíma á. Ég ætla að þegar ég kem fram með alla eins. Er Þróttur Reykjavík? Þróttur Reykjavík heldur betur ítrekkað þar í undan. Já, heldur betur. Ég ætla að fara í Selfysingana. Selfoss, það er hárrétt síðast 2016. Já. Akkurat. Selfoss, litla stórveldi sem það var maður. Já, ég þann ekki. Okay. Býtu nú við. Meðan þú ert að hugsa, þá er ég að hugsa líka, Gunni. Já, þú ert að gera það, já. Sko, af því ég... Herðu, ég meitt. Nei. Herðu, Má ég segja eitt? já, Er það? Liftur. já, leftur. Sko, hérna... Býtu Íringar hafa aðeins einnig komist í áttalegúrslit á 2021. Það er þannig. En annars hafa þær aldrei farið í undanúrslit. Hins vegar hafa vinnið þeirra í leikni. einmitt. Þeir hafa farið í undanúrslit. Já. Þetta varð einhvers staðar enda. Já. Og Herðu, ég hefði geta ekki tekið þig fyrir time wasting Hjálmar en Já, en við, hann átti ég verð ekki að gera lítið úr því þegar ég vinn hérna loksins, maður. Við garði kallið, við langaði svolítið að tilkynning frá Gunnari Birgisinni gjörðu sig. Já, mér langaði kannski bara inn í helgina að hérna á sama tíma og ég óska ykkur öllum góðrar helgar og þá væri kannski gaman að fá eina mynd upp frá búlistrákunum. Þetta varð á vegi mínum í morgunsárið að MLS-deildin, hún er núna samkvæmt Opta-gögnum sem eru bestu gögnin í fótboltanum í dag, að þá er MLS-deildin 12. besta deild í heiminum á meðan Saudi-deildin er 29. besta deild í heiminum og þetta eru gögn sem ekki er hægt að deila þannig að það er raun og ekkert sem það er að segja en nú máttu klára þáttinn. Nei, ég bara
dreif þetta mjög í efa eftir að hafa fylgst með háum félagsliða og það voru mjög mörg amerísk lið Þetta og svo voru léleg. er opdagögnin sko. En Ameríkar upplið, ég gefi henni það landið að rísa á ný þannig Þetta uppleið, hún í að 12. sæti Þetta er þetta 12. besta deild í heiminum þetta er gaman að sjá en sátaðir, ef ég þekki það rétt þá halda þeir áfram að berjast og þeir gefa ekki tóma eftir og ég verð að gefa Al-Hilal prik fyrir framistöðu sína á háum félagsliða í ár magnaðir þegar þetta húkaður ekki sitt út það ekki rétt Ég fylgdist ekki með þessu Mér finna Klæni sketsdottið með Gretari Guðjóns Já, besta deildin. Ég er mjög spenntur að horfa á það. Greta Guðjónsson Nú ætla ég að knúsa þig alveg í bak og fyrir kallið minn Guðjónsson og nuttaðan alveg bak og fyrir ég veit að það er flottur í þessum skýrtum hvað er þetta? Þetta er Pinewood Sænsmerki Þetta sens Er þetta ekki gæði eða? Jú, þetta er, þú finnur alveg hérna og tekur í saumana, þá finnur hún til gæðið ekki og tekur í saumana Sko, það er að fólk átti sig á því hvað Hjálmar er gaman það er bara gamlingar sem segja tekur í sig Þú veist, það er að máta fyrir Já, ég fyrir beint í saumana Ferð þú ferð á menninganótt? Nei, ég læt ekki sjá með það Nei Það er alveg hreina línu Ég ætla að bjóða þér samt- Ég fór 86 þegar að Reykjavík var 200 það var David Adson þegar að David var að The House That David Built það var alltaf hann klassi við Reykjavík Já. í dag reyni ég að halda mig frá þess Já, en ég þarf að bjóða þér í túnun heima Ég verð að vísa ekki Já, sjálfur shit, ég heima, rækka til en í það túnun Hver heima ekki sjálfur Herri, ég mætti það Gunni Birgis bauð mér hann reyndar nennir ekki að vera Ég er bara, ég er upptekinn í vinnu Anskotin, já, túnið heima styttist í það styttist í hlakka til að komast á túnið heima Í túninu heima í túninu heima Já, tölum að það virðingu verður einhver hátíð Tölum að virðingu verið sæl